ngasi numidang wairam phongkiba kanglaipak ki mairadagi maruebi I pausing khongasaraga Manipur top channel gi makedagi miyamda thamjagi ahanbada kanglaipak ki mairadagi lakusaraga general strike pung kunga marida tensile haina lauthorakli ngarang March taraga maridagi Manipur gi tuan state level CSO singamadi mahairoi loop sing punsin duna apun malup taraga humdoina hokiba March taraga humdoida March tarago humdoida Government of India ga peace agreement taunariba YOLO UNLF MPA PG Chief of Army Staff TS Sidaba Mapu Allies Thoiba yauna lusingba ahumbu NIA na phajin khibagi mayokta yaningdaba phongdoktuna pung nifuga nipan gi oina Manipur pumba kaukiba general strike adu hauzik sathariba class 10 amadi 12 ki examination si yenglaga amasum leba sigi oidiba awaba Pibam singi matang na kupna khanaraba matungda general strike si pung kunga marida tensile haina lebak miyamda laukthokuna khangalakli hiram masiga mari lainana Fox Manipur MWF UMO MP WO Yalaukan Malup Anawa Setmilon Mairoi Lup Ama Manipur Kaithil Nupi Marup Maitei Pangal Council Manipur Amadi Wal Mitei Council Gilusing Busing Kuyek Pi Duna Press Thadorakpa Siol Amana Khangalakni Shaul Sinahai General strike asi handok labaso hayeng March taraga taruk horaga laibak miyam yauna mapam kudimakta ayuk nungthil amadi numidang da wakat mi pamba mass railing satpaga loina numidang da mairagi rally satpiduna phajin kiba Manipur miyam gi lusing ba ahumadu condition amata yauduna thadokna ba Government of India mas Government of Manipur gi mapamda akanba pressure pinaba democratic oiba khongjang sanction biyo haidi Kuki Militant singna sangaithel khulda bomb amasum nungai kapthaduna landarakre GR amadi ER kangbuna Kuki Militant sing thugaikhre ngaseyu angan bapung ahunga minute tararom tapa matamda Imphal West District ki Pasoi Police Station ki manungsada leiba sangaithel khulda singthaktigi Kuki Militant singna bomb amasum nungai kaptharaktuna landarakpada makoina kaptharagliba bomb adu sangaithel khul yobu ngamdaba lamkhangda pokhaiduna aremba oikhre Kuki Militant sina bomb amadi nungai kapsinduna landasilakiba asi sangaithel maningda leiba Khogen Kuki khulga ningthaurok Loki laisinganbi khul ani ki tainaba maphamdagi sangaithel khul tamna ahanbada bomb kapsilaktuna landarakhi madura kapsilakliba bomb singadu sangaithel khul yawdana marakta pokhaiduna mangki saurakna bomb kunthrarum kaptharakhi loidana nongmai round kya amasu atat akham leitana kapagi thabuk satharakhi hari Pausiasina sangaithel ki khunja singa unadana wari sanaba matamda phongdorakibadi Kuki Militant singna bomb amadi nungmai kapthaduna landarakpa dura sangaithel police outpost ka naknana leiriba 9 sector gi makhada leiba 5/9 GR amasum 33 suba AR gi kangbuna kudakta searchlight kya kapkhatuna Kuki Militant singi lepham khangdukhi Masigi matungda GR kangbuna nungmai kapsilakliba mafam adura sangsinduna nungmai kaptuna tanghaiki madura Kuki Militant kangbu adu mafam adu thadoktuna senakhi masigi matungda amung hana nungmai amadi bomb kapsinduna landarakhi de hairi khunjasingna phongdorakpagi matung inadi ngarang Kuki Militant sina nungmai kapsilakpa adu matangzana GR gi kangbuna khudakta khut hanbagi thabak sathaduna Kuki Militant sing mai pangna tanthokpa ngamba adugidamak ngamkhai leitana thakatpa phongdu yaiki ngarang Kuki Militant sina nungmai amadi bomb kapthaduna landarakhiba adu pung ahunga minute kundagi pung mariga minute 10 phaw oiki masugi matungna amung hana nungmai kapsilakhidre Kuki Militant sina nungmai kapsilakpagi paw si phangmadagi ngasi anganba ayukta 5/9 GR amasum kunthra gumdoi suba Assam Rifles Pasoi Police Station sangaithel OP Kaithel Manwi Police Station ki kangbu IRB amadi Manipur Rifles ki combined force thawdok thopamda thomjilaktuna coming operation sathaki hairi operation adu sangaithel gi maningmaktada leiriba Kuki Khogen khulgi akoiba mafamsingda pakchaknana coming operation sathaki loina sangaithel maningda leiba Usan Park ningthauroki paring amadi laising manbi singi saruksingda coming operation sathaki madura mi phami pun yaukidi mara maduragi AK47 amadi SLR nongmai kapthokraba nongmai tokning kaya marum phangmangam khiari atopa pawmana Banth Thugaiduna Gari Chatli haibagi Gari Kaya moirang thamna pokpida thugaikhre general strategy asi miyamna mapung phana sawatkre India lenga ki peace agreement ki khuyak pinakraba pambaina lusingba UNLF ki Chief of Army yauna miyoi ahum NIA na phajin khibagi mayukta mahairoi loop ama yauna tungan ba loop taraga manga haibadi Fox
Federation of Civil Society Organization amadi lup taraga manga na ngarang hing nongyay digi pung nifuga nipan gi Manipur pumba general style lakthoki ba do handok laiti haina Federation of Civil Society Organization folks ki nares mangang na press tholakpa siol amana khangalakli amaromda lup taraga manga sina kaukiba general style sibu thawai usitaduna gari satok sin tawi haiduna ngasi ayuk pung tararum taba matamda Bishnupur district ki Moirang Thamna Pokpi lambi da lakpa Gari Kaya thugaibi gi thabak sataki pauksiyesna phangma paugi matung ina matik saba khulai paiba tungan ba gari tararum da lakpa sakhangda ba miyoi singna Moirang Thamna Pokpi da khulai thuna sangsilaki aduga mafam adura khamduna lambi da lakpa Gari Kaya total shutdown thugairaga gari gi satlibano haiduna gari gi mingsel na singba thugaibi gi thabak sataki Kamu yadaba gari kaya blank fire tawduna kamalaga gari thuaki puna gari tararum akai te thuki gari thukai batu da Moirang bazar manak tigi TB pin koba lainga ki APP oina thabak tawba miyoyama gi car su akai te thuki loinana BPN gi khut ki saruk ta su asu open nang khi hairi khudak ta mafam adu army gi gari sing thomjilaktuna irang adu control tona bo honaki irang adu na maram oiduna tidim lambi ta gari senba lemnaki tidim paring da leiba kaithel kana khidi dukan sing amada thong hangna khidi lambi da tire mai thaduna asat ok sing thinki adubu ana ayek amadi parikya ga mari lenaba sing da athingwa pi khide haidi bankom thokle happy aran ba pauna maram oiraga Manipur gi kunung oiriba Imphal gi Khurambal bazar amadi akoi bada leidiba kaithel sing ayu angan mada kaithel phamba hona khi amadi dukan thong hangna khi adubu ban handokpa leiti haiduna ban sokat pa miyoi kangbu sing laktuna kaithel phamba lepna ba madi dukan thong lona ba khangan khibedegi kaithel phamna khidre dukan thong lona khi khongjang asi singjamai kaithel kongba kaithel kunung mamang lamlong kaithel lamlong kwa kaithel pisum kaisham thong mayang Imphal samurau wangoi kawana singba thong lona khi masigi matungda gari sathok gi sang aduki matik handaki Manipur lenga ki karmasali sing office ka bi sang hanadigi handaki Thaubal district ki oina sumiyam thulaktuna lambi thingba kaithel phamba mari dukan thong lona begi khongjang sangki khongjang nasi esi kaksing wangjing hairok wabagai kaithel sing mada su sapmana na sataki loinana tambaki mafam singda leiriba kaithel sing punamak ayuk ngehak phamna ramlaga ba matungda makhata na phamna khidre amaromda ngarang numidang athingwa phawba pung nifuga nipan gi Manipur pumbagi general strategy handu amadi handokti haibagi tangtaba ama khangba ngamkhidi Sailaksida Federation of Civil Society Organization folks ki letter heta press release ama thoktuna pungni fugani pan ki general strike du ngasi dagi horiba class 10 amadi hana dagi sathaduna lakliba 12 class ki exam ga mari ledana kom thokli haina press release thulaki adubu yamna nganglibadi thadoraliba press release adu aran mani sasinabani haina folks Manipur gi Information and Public Secretary Naris mangang na press thulakpa siol amana khangalakli Shawlasigi matungina ngarang March taragamari the United National Liberation Front UNLF Pambay Group ki Chief of Army Staff Intelligence Officer amasum Kedarama National Investigation Agency NIA na phakibadu mahairoi lup yauna apun Civil Society Organization taragum de goiba apun joint press conference ama pangthoktuna pungni fugani pan ki general strike ama lakthokhibadu handokpa leiti Lebak thibadi kanaguma miyoi khrana social media ra sasinaba letter head sizinaduna ban handok lehba wapam tholakpa sidlup taragu humdagi makedigi ban handokpaga wapam amat laiti haba wapam lebak miyamgi maphamda khangalakli atopa pawmana ahum suba North East Games 2024 da saruk yarugadaba Manipur gi sanaroi singbu CM Birena pungning thawatkhre Manipur state na ahan boina sanaroi singi yaifunaba pekhaliba sport person livelihood guarantee scheme India ki atopi state sing the leiti haina minister nongthoma Birena phongdokre wapam singa si thasi ki taraga nipani ki hoduna kungu humdoi fawba Nagaland na pangthokodoriba ahum suba North East Games 2024 Manipur gi mo chinduna saruk yarugadaba sanaroi singa madi coaching bu puning thogatpaga loinani ge proposal pi bigi thoramama se minister secretary ta pangthokiba thoramga mari leinana phongdokibane thoramadu ga mari leinana CMN Biren hai India ki manunglu sana khona bada Manipur na asabu thaudang kya lawduna lakliba sina Manipur bu sport ki power house na haina khangnari bani sanaroi si thaksi khaksi naina satlabade makhoi gi punsi da afaba mai pa poigani state asida leiriba na role singbu masamo phana leina bu hona bada one village one playground gi scheme paikhatuna lakli loina national amadi international gi thakta medal loba ngamhaudraba amadi thabak phangaudraba sanaroi singna makoina sanabagi lamdagi potharanglaba matamda
sport person livelihood guarantee scheme asigi kanaba labu yagane ne su phongdoki thawra madura se minister N Berens minor irrigation minister awangbu niumai wangkhai asigi MLA thangjam Arun Kumar lamlai asigi MLA khongbatabam ibomsa amadi pasoi asigi MLA sapam kunjake source saryakhi atopa pawmana oza FM Wahidur Rahman athubuda thadokadabani organization Lelong Haurebi Moyele Kaidiki graduate teacher Wediba Oza FM Wahidur Rahman Bukut Kulai Paiba Muisingna Haukiba Mars Tang Taragamatwida Kanchipur Leiba Learner English Easily LEE Coaching Center the Masanopi Coaching Class Loirapungai Lady Gaida Kidnap Tokiba Si Hakshinalawi Atubumatam Tadorakadabani Haina All Manipur Muslim Students Organization Tadorakpa Siol Amana Haidi Organization Asigi Serol Sinamaka Taribadi Oza Amabu Kariguma Marab Ama Power Pidaba Karamalumna Karigi Paribano Haiba Power Kangandana Pazinduna Tamkiba Si Mahiroi Kunaina Hakshinalawi Ozagi Senpam the Lady Bamiamabu Maram Ama Power Pidana Kidnap Tokibamadi Nasi Power Langa Langzan Ama Power Putopangam Daba Lenga Asigi Tawanga Sibusu Hakshinalawi Kanchipurdagi Power Oza ama Kutakulai Pipe Muation of Pakiba Madi Park Oza do Putopangam the Balenga Asi Karama Makalgi Lenga no Law and Order Kadaida Sakrabagadi Seol Sinahai Miyamgi Punsi Madilantum Nakpangam Reda Boida with the Lenga Klairubagi want to Karisu Karibu Lady Bage Karigi the Maglenga Nangasi Power to Mina Lady Bano Kutakulai Pai Haiduna Atopa Sinpam the Lady Bamuation Ikai Kumnadaba Kian Kanganba Kinep Tauba Pot lakpa munba maram leitana mi phajinduna paisa bom langsinbagi thabak kaya sa tharagliba sikudakta lephaw sungani miyamgi mateng yaudana miyamgi support yaudana kayam kuina leibi yagani miyamgi yekna bas semgano miyamgi sakti na nongmai bomgi sakti dagi hena kangani haibisu kawduba phai haidi oza FM Wahidur Rahman bu atupa matamna thadokadabani thadoktrabadi pangal kunaina mahairoi kunaina tumina leiroi Pantaba Tauduna Miam Punamak Lambi the Tolakani, Madunga Sipali Belenga Kang Tabak Toyu, Natragana, Kutakulai Paiba, Oza Wahidu Rahman Mupaziliba Muisumadi, Langa Langzan Ama Papa Putopangam the Lady Belenga Sina Miamgi Asawa P and the Bakiagi Kulaoma di Tabak Toram Singadu, Mayong Yaba Yadra Haibu Kang Tabak Toyu, Bangal Kunaina, Kang Mungambagi Pankagi Wang Malana Tabak Toge Kanganomadi, Sangyang Toge Kakangano. Oza Wahidur Rahman Gumba victim kya matung la tholakna ba pangal khunaina lepli amadi lepkhigani haidi atopa pawmana hockey gi mini sport complex CM na Chenkhre Manipur gi apunba saktam ngak pai bis lenga ki lengdraba phiremni biren Imphal East District ki Thongju Kendra gi manungsana akampat SEY O Club Ground Manipur lenga ki youth affairs and sport ki makhada nauna semgatpa sport mini complex ngasi hauna bi matungina se minister N Beren sanga dun miyamna kusinakre ngasi sanga ki mini sport complex asigi manungda Astro Turf ki hockey ground amas ningthine semgali thawra masida chief guest oina sarugya ki minister N Beren phongdokibadi ai gi haiba wakalona sina mang tharaga thabak Taungarakpadagi ngasi lamdam sida irang si tholakibani lamdam sida khunda minariba purup singasina ai gi haibu wakalon thadoknaraga aikhoi gi haibu wakalon da yumpham oiduna thabak tawmina batarabadi ngasi thokliba thawdok singasi thoklamdaba siyai adubo Manipur lenga tangdu laitaba lamdam ama oina ba pekhat piyaba thabak kya pekhatuna honari puari gi tangka kya da pamdaba thawdok kya thokibadu matamna oration purakpa haibadu oisano Manipur gi apun ba saktam ngak paibisi lenga ki lengdraba phire apan Masida ayat apan pibirak pusing miyam guloina Manipur lenga na mang thadunu thengna ganaki mangna makata na hai lamdam sigi sanabagi lamda potential leiba maphamda sana sport ki mari lenaba infrastructure semgat pegi thabak tawgadabani adubu mamangi matamna tawramdana rajniti gi kudongchaba launabagi thabak tawrambagi mami phajana tarami adubu aikhoi gi BJP gi lenga asina khanaraga sport ki web talent leiba mapham sing thiraga infrastructure semgat pegi thabak tawsi haina khanaki Masigi Manungsana Minister Thongam Bisurjat ki Thongju Kendra gi manungda international gi thakta hockey sanaroi taraga mathoi Olympian thoiba yauna Olympian ani uhum laidi masigi mathakta All India gi thakta hockey India gi president gi thopuramba ningomba Kanendro na singba lairiba mapam asida hockey goiba ground ama semgat pahai bisi maram sai maduna ground asi Atubada Lushinduna ngasi Sanghabi Thoramasi Pangtopani. CM Namakatana Fongdokibada, Ngasi Sangariba mini sport complex asi hockey gamari lenana, sport academy on Topasu,
mafam sagani haina khali mathau taba infrastructure singsu leibu ure maduna sanaroi nupa amasum nupigi hostel na singba hongdolaga mafam asida hockey gi oiba academy me semganaba honagani haina su phongdokhi ngasi gi thora maduna minister Bishwarjit minister Govidas amadi atai MLA sing amadi yas ki mari lenaba makok thongbu official singsu saruk yakhi